Malɛ, malɛ, malɛ. Cɛ nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɛl rɔ. Cɛ nɛr malä nɛmɛ cɛ kam yɛn diaal yɛn i̱ tekä lany. So Kuoth Nhial in la ruic wa te kɛɛl kɛ yɛ. Kä guic ɛ duŋdan ɛmɛ cakɔ ben kä lay kɔnɔ dämanan ni ti cɛ dɔ̱m piny. Tëëkɛ thi̱n ti göör bä kam dämanan ni ti cɛ dɔ̱m piny kä bɛ luɔc kɔn ce̱tkɛ ta̱a̱ wänɛ la lätdɛ kɔn. Kɛ thi̱n ti gɔaa kä gɔw kä kɛ yɛn nɛy tin bikɛ liŋ tɔ̱ kɛ ɣöö gɛɛrɛ kä do̱ran kä gɛɛr kɛn do̱ran, gɛɛr kɛn cär naath bä. Kɛ ta̱a̱ mɛ mɛn bakɛ duŋ a bakɛ kä tok, bakɛ jɛ tok kɛ ɣöö thilɛ riet ti ŋuan ti bakɛ lɔ lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ thi̱n ti cɔp kɛ diɔ̱k kiɛ rɛw. Ba tok. Ti cɛr. So a liak ti kä Kuoth wi̱c ti kɔn lɛ rum walɛ ti kɛ thi̱n ti go̱o̱r ban lat kɛɛl kä ban nyuak kɛɛl ɛ yiëë kä ban nyuak kɛɛl kɛ do̱ran. So ŋa̱c jɛ ji̱n ti cɛr mä gɔaa. So ti kɛ thi̱n ti cɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k ti go̱o̱r bi luɔ̱nyni kɔn ni ti rɛy duur tin gɛɛri kä lät ruac Kuɔth. La thiec ɛ nhiam kiɛ thiec kä mi cɔal i̱ salvation la ka̱n. Ka̱n rɛy do̱ran go̱o̱r bi lat. Dee kɔn kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn. Duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kɛn kɛ jɛ go̱o̱r bi lat kɔn kä bi lat community dan. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in banɛ kɛn kɛ jɛ. Jɛn thiec in nhiam in go̱o̱r ban nyuak kɛ. Welcome. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth kɛ thiec in ca thiec. La luɔt kɛn mɛ nhiam kä ka̱n. Ka̱n ni mi ca provide kä kɔn diaal. Thilɛ ni ti te raar kɛn kɛ ni ti te rɛy kɛn. Kɔn diaal ca kɔn puth kɛ tiŋ mi dɔ̱raar. Nɔnɔ kä buk Rom ci wä wɛl kɔ la bɛth ji̱. Min jiök naath kä wä ka̱n nɛ duŋ nɛɛni diaal. Mɛn dan ca kɔn diaal ca kɔn naŋ rɛc kɛ kui̱ känä kä thilɛ mi dɔ̱diɛn mit kui̱c mi. Ɛnɔnɔ. Kä ka̱n ɛn ca kɔn lath rɛy a ka̱n mi tëëdi. Jɛn ɛ ka̱n kɛ kuäär ni Messiah kɛ ciöt Messiah, but ci ka̱n kɛ dup tin kɔn. Kɛ ɣöö dee wä ŋak cɛ kɛn duel. Ci duel wut wi̱i̱dɛ kiɛ cɛ jɔɔc bä cɛ tekɛ mi ci, kiɛ ci jiath bä cɛ pɛn wi̱i̱dɛ ba wä ŋak cɛ kɛn ɛn wanɛ mɔ. Nɛmɔ ci jɛn in ku kɔn la ka̱n ɛmɛ ɛ ka̱n kɛ kuäär ni Yecu kɛ cäŋ in jɔak. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ dup ti cɔk kɛ rɛw kɛ kui̱ känä ti dee go̱r dee lat. Duɔ̱p in nhiam thi̱n a lat. Go̱r a lat. Go̱r a lat kä mi gɔaa, but cɛ lat kä mi jiääk cɛ go̱r. Ɛnɔnɔ. Tin bi kɛn kɛ naath, ala ciaŋ cuŋni min bɔk kɛ ciöt Kritho, ci ciaŋ cuŋni min bɔk kɛ mi dɔ̱ŋ. Kɛ ni ti ŋuan ti mi dee raan duŋni mi lätdɛ dee a lat, duŋni dee a guic dɔ̱ŋ, i̱ cɛ kɛn. Ala buk Rom lar jɛ ni wä ka̱n nɛ duŋ nɛɛni diaal. Ca naath nyɔk wä jiök nyɔk kä dee ni diaal kɛn. But ka̱n lar kɛ duŋ nɛɛni diaal a ɣöö ni diaal ni rɛy cäkä ni rɛy kak ki̱i̱dɛn. Ca kɔn diaal provide ala ji̱ känä. Mëë canɛ project min luth kɛ ciëëp kɛn Adam dɔ jiath in cam. Ɛn gua̱mɔ ca dup känä. Ci cu kään a thilɛ mi ca luäŋ kɛ läni bɛ dup känä. Ɛn gua̱mɔ mëë ci ro̱o̱n nhial ɛ kɛn kɔn a pal kä kɛn kɔn a lel i̱di cu ro̱o̱n nhial nyuur kä rɔadɛ. Kä cu Mɛthia rɔɔdɛ kuany rɛy jaakni kɛnɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛn ɣöö bä dhil wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bä dhil wä li̱w kɛ ni tëë kɔn tëë ci jiɛn tetdädan tëë ca pɛc ɛ gua̱n jiäkni. Kɛ tëë kɔn tëë cuŋ kɛɛl kɛ cɛy-tan. Ɛn täämɛ bä kɔ lɔny maarä kɛ ji̱ ji̱n gua̱a̱r. Cu ben kä cua cu ben dap ce̱tkɛ gat kä cu cieŋ kɛɛl kɛ naath. Ɛn dämɔ ɛn täämɛ ka̱n kɛ ciöt Kritho. Ɛ jɛn ɛn dee kɔn kɛn kɛ ci ka̱n kɛ kui̱ kä tin kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ. Ci ka̱n kɛ kui̱ kä tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛn dee luɔc ji̱ kɛ kui̱ känä. Dup känä tin go̱o̱r ɣöö dee naath kulɛ kɛn kɛ kɛ. Kɛ la dup kɛ. Mɛ nhiam thi̱n ɣöö bi tekɛ nhök. Rɛwdɛ bi tekɛ pälikä. Thilɛ ram mi tekɛ pälikä mi dee wä cop cäŋ kuäärä Kuɔth kɛ ɣöö jɛn ɛ nɛɛk naath kä luc naath rɛy cärädɛ. Ɛnɔnɔ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi lät ti lɔ rɔɔdiɛn kɛ kui̱ känä bi kɛ la̱t. For example, di na moc. Ɛnɔnɔ di tekɛ nhök kɛ na, di yin kɛɛl kɛ na, jɛn bä Ci dee lɛr la ɣöö ti kɛ kui̱ny mi nhɔk kɛ kui̱ny mi lɔk. Tɔ̱tɔ̱ cual kɛ kɛ nyin kɛnɛ. Cual kɛ nyin kɛnɛ. Nɛmɛ dee jɛ luɔc ji̱ cɔt kɛ jɔŋ gua̱a̱th tɔt mɔ kɛ kui̱ kɛnɛ mi dee. Gua jɛn canɛ liŋɛ kä ti cɛ ran ti bi dɔ̱ŋ piny. So cɛ luɔc ɛ gua lɔŋ. Cɛ lat kɛ ta̱a̱ in jɔc kö dee kɔn kɛn kɛ jɛ cɛ tin kɔn tin dee kɔn nuŋ ka̱n. Tin dee kɔn kɛ kulɛ lat kɛ kui̱ känä cɛ kɛ lat kɛ kui̱dan. Ŋot kɔn kä thiecni tin kɔ̱kiɛn. Ba nyɔk thiec nyɔk mi dɔ̱diɛn kä go̱o̱r ɣöö bia nyɔk liŋ. Kä ti cɛ la thuk ti go̱o̱r kiɛ thuk ti kuecɛ. Ŋu mi dee kɛn lɔ kɔn mi lat kɔn dee go̱o̱r. Ŋu mi dee thuk tɔ̱ kiɛ ta̱ŋ. Ŋu mi dee lɔ kɔn mi lat kɔn ni ciaŋ. Dee rɛ kɔn nuŋ ka̱n. Ya, ala thuk ti gööl, mi ca wee mi göl kɛnɛ mi kuackɛ ti kɛ gatdɛɛr. Ala mi göl la thok nɛɛni kɔ̱kiɛn. Cɛ kɛ wee dee cɛ na dee ben dee thok dee loc. Nɔnɔ dee liŋ li̱th ben dee thok dee loc. Mi ŋa̱cɛ thuk ti ce̱tkɛ tɔ dee kɛ loc. Nɛmɔ cɔal kɛ jɛ mi göl. Cɛn tämɛ dee wä luɔt dee wee mi göl kɛnɛ luɔtdɛ. Tëëkɛ dee kɛnɛ mi kuackɛ. Mi kuackɛ mi ru kɔn. Jɛn ɛ nyuur. Ɛnɔ. Ala ta̱ŋ ɛ mi kuackɛ. Ɛ thoŋ mi kuackɛ. Ca cɔl ɛ thoŋ mi göl. Thoŋ mi göl ɛ thoŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn mi te nɛɛn kɛ dee kɛnɛ thokdun yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔnɔ. Ɛn thok göl ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ kulɔ pɛl kä lat ja̱a̱ŋ kä jaak. Nɛmɔ thoŋ mi göl ɛ mëëdan. Ala ɣöö liŋ ji̱ Arabia, liŋ kɛn thokdiɛn ji̱ Egypt, nɔnɔ mɛn ji̱ Fantas, mɛn ni duɔl Arab diaal liŋ kɛn thokdiɛn. Ɛn guamɔ, nɔmɔ cɔal kɛ jɛ thoŋ mi göl, ca cɔl i̱ thoŋ mi kuackɛ. Ci kɔn dee cɔl i̱ ta̱ŋ. Mëë ci ben duel man Jɔ̱ɔ̱n Mak ci ta̱ŋ, ɛ thoŋ mi kuackɛ. Nɔnɔ. Ta̱ŋ ɛ jɛn ca gɔ̱r kä bok Korinth. Ciɛ kä 12 ku la bɛth 4 ɛ bä piny. But puɔ̱ny mi kɔn wä ka̱n thi̱n. Ɛ ni bɛth 10 kä rɔadɛ. Min cɛ lar ɛ gɔaa ni cɛ ram kɛl ka̱m muc kɛ thok mi kuackɛ. Kä cɛ mɛn dɔ̱diɛn ka̱m luɔc thukni ti kuackɛ. Ala then mean tɛ, ala thok mi kuackɛ, cɛ ka̱m raan ala bɛ lat, bɛ ben kɛ jɛn thok rɔ nhial. Bɛ ben kɛ yieen gɔaa rɔɔdɛ, bɛ ben kɛ luaŋ leni ti ga̱a̱c kɛ naath, kɛ duum ce̱tkɛ nɔmɔ, nyuuthɛ jɛ, mi thilɛ luc, ci ji̱ kɛ dee ŋuan rɛy luaak Kuɔth. Mi thilɛ ram mi loc jɛ, ci ji̱ kɛ dee ŋuan. Ɛnɔ, mi ci luaak Kuɔth cɛ wä ni kä ni ti cuɔp kɛ kuɔr, ti te gat taŋ rɛy luaak Kuɔth. Kä thilɛ kɛ lucdiɛn, then mi ti kɛ mi dee kɔn thiec rɔɔdan thiec. Dee guic nɔmɔ, ti rɛydɛ kɛ kɔn kui̱ kɛ thoŋ Nuäär. Ɛnɔ. Dee tekɛ lucdɛ. Ɛn ta̱ŋ. Ɛ la ram mi loc jɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi ca lar thi̱n dee thil lucdɛ thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn nyɔk, ala thoŋ mi kuackɛ mi piith ni raan, cɛ piith ni duel Kuɔth kɛɛliw. Ciɛn ɛ dee la ruac Kuɔth nhiam nath. Min lat jɛ ruac Kuɔth nhiam nath, thilɛ mi dee luäk thi̱n. Kä jɛn bok Korinth ɛ nhiam ɛmɔ, ciök 14 ku la bɛth ɛn 17diɛn. Ti kɛ ruac in ti ca lat. Ɛnɔ kɛ jɛn kui̱ ta̱ŋ ɛn ɛmɛ. Ci Puɔl wee kɛ ɣöö ci tɛth lɔaac la rɔ̱ŋ thia̱ŋ ni ɣöö di jɛ. Kɛ ɣöö ci tɛth lɔaac la rɔ̱ŋ. Cɛ wee lany na kɛ ŋi̱c thukni ti kuackɛ. Duno yɛn a ci wee ruacä ɛn dee lat ni 2 kɛnɛ 3. Duno ɣöö dee riet ti ba dhɔl lat kɛ car wecdä. Lot ni ɣöö dee kä lat raa ri̱t. But cɛ kɛ dee wä lat rɛy ri̱t. Rɛy ri̱t min cɔal iŋu te, min cɔal i̱ thoŋ mi kuackɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ëë ku puɔr yet ɛmɔ ko jɛ la lar kɛ jɛ. Then mean te, mi tëëk ram mi lätdɛ cu nyɔk lat nyɔk kä bɛth 29. Bɛth 29. Cɛ na jiök ɛ göök da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k thiam kɛ jɔw göökä. Kä ba thok li̱n la ɛ lar kɛ jɛ luɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ɛ jɛ thiam kɛ. Ɛnɔ. Mi cɛ lar ni ɣöö jɛ thiam kɛ, nyuuth ɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛ jɛ ni mi cɛ jɔɔc bä ɣöö cia rɔ̱du rialikä. Ɛ lat jɛ ni riet göökä. Ɛn gua̱a̱th mɔ ba ɛ lar Kuoth Nhial ni lɛt ɛ kɛ rɛydun bä. Inɔnɔ. Ɛ la ta̱ŋ ci raan dee la ruac Kuɔth nhiam na. Thilɛ jɛ kɛ riɛk kɛ. Ɛnɔmɔ. Rɛwdɛ ci jɛn di ka̱n ɔ la ɣöö la thop i̱ mɛn thöör kɛ jɛ. Thilɛ jɛ nɔmɔ rɛy pen i̱ Kuɔth. Ɛnɔ. But ta̱ŋ jɛn mi pi̱i̱th ni jɛ cɛ pi̱i̱th ni duel Kuɔth. Jɔw go̱o̱kä ɛ jɛn pi̱i̱th duel Kuɔth. Mi te ram ci lɛ la slogan nɛ te cɛ pi̱i̱th ni duel Kuɔth go̱o̱r ni ɣöö ben i̱ ti kuac kɛ ta̱ŋ bä kä juɔc raan. Kɛ ɣöö jɛn cɛ pi̱i̱th ni nɛy tin kɔ̱ŋ. But jak ni ji̱ jak ɣöö mi pay pal tuɔk ala ji̱n. Di rot ci yieen gɔaa rɔɔd, di rot ci luaŋ bumä Kritho. Di gɔɔy läni ti ga̱a̱c kɛ naath, di kɛ go̱o̱r dee kɛn bi rɛydu. Mi ci kɛn cop rɛydu. Ɛ ma̱a̱th ji̱n bi lat ni min ci yiëë ka̱m ji̱. Kɔn tämɛ yiëë mi tëëkɛ mi cɛ ka̱mä tëëkɛ ti dee lat alan. Ti ci yiëë kɛ ka̱mä. Ɛn gua̱a̱mɔ dee kɛ ɣɔl ana kɛ thok mi ba liŋ kɛ jɛ. But cien kɛ bo̱o̱ lat kɛ ta̱ŋ. Ti jɛ wä go̱o̱k mi ta̱ŋ thi̱n bä. Inɔnɔ la thok mi kua̱c ti thi̱n duŋni wä ti kɛ luucdɛ. Mi thilɛ luucdɛ rɛy luaak Kuɔth. Cɛ bi dhil ben bä kɛ Kuoth ŋiɛcɛ thilɛ luuc. Cɛ bi dhil tuɔɔk bä bi thok mi kua̱c kɛ bɛ ben rɛy luaak Kuɔth kɛ thilɛ luucdɛ. Kä duel Kuɔth mi thilɛ luuc thok kä ŋuan ni tin te rɛydɛ. That mean ŋuan ni tin ni tekɛ ta̱ŋ mi ci ma ta̱ŋ Kuɔth. Rɛy luaak Kuɔth mi ŋuan ni tin tekɛ thok mi kua̱c kɛ. For example lɛn thilɛ thok mi kua̱c kɛ. Ban ri ri ni Kuoth jek jiɛ jaak thi̱n. Ɛnɔ kä la lat ruac Kuɔth wɛɛr kɛn cäŋ dɛr kä lat dɛ jɛ ruac Kuɔth a ba ta̱ŋ jek ni tin kɔ. But kä cie muc kɛ tëëkɛ duum ci Kuoth Nhial rial kɛ bä ŋuak lat. Ɛnɔnɔ kɛ cie muc kɛ ɛ nhɔakɛ jɛ. Duŋni ɣöö a lat kɛ kɛ ciaŋ mi cuɔ̱ŋ mi guɛɛr kɛ jɛ ri ri ni Kuɔth. Ɛnɔnɔ ka ji̱ ta̱ŋ kɛ kɔn liŋ ta̱ŋ a bek ni. Ɛn a rɔ̱diɛn ci lɛ thi̱n ba. Ɛnɔnɔ. Nɛmɔ dee luɔc ji̱ thi̱n kɛ kɛn bɔŋ ni kɛ. Thank you. Ŋot kɔn kɛ wä nhiam ci loc kɔn tɛth ci ti cɛ raan lat a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La topic ɛmɛ topic mi di̱i̱t kä go̱o̱r kɔn ni ti la ji̱ do̱o̱r tin ci Kuoth kɔn cɔl. Da kɔn rɛy da dil guic a gɔaa in ɣöö ta̱ŋ lot ni ŋu. Ci ti cɛ raan cɛ kɔn la lot ta̱ŋä. Jɛn i̱ ciɛ mi dee rɔɔdɛ lot. Kä liɛŋ in ci liɛŋ kɛ amäni liɛŋ in bi liɛŋ ji̱ ji̱ ram dɔ̱diɛn mɔ yɔ. Jɛn i̱ ciɛ mi dee rɔɔdɛ lot ɛn ɣöö dee lat ni ruac Kuɔth. La ca ruac Kuɔth ca dee lat kɛ jɛ mi thil ɛŋu, mi thil ram in loc. Mi nu mi te ram in loc ɛ thi̱n kɛ ɣöö dee kulɛ cop rɛy lɔc nɛɛni tin kuec kɛ ruac ɛmɔ. Dee rɔ lot i̱ dee lat kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ cä liɛŋ kɛ bä. Mi jɛn ta̱a̱ cä liɛŋ kɛ ji̱ bä yɔ gɔaa. Kɛn ti la luäk do̱r tɔ̱tɔ̱ni mi lat kɛ kɛ. So ŋot kɔn kɛ wä nhiam. Tëëkɛ thiec mi dɔ̱ŋ mi bä thiec ni jɛ. Kä go̱o̱rɛ ji̱ kä go̱o̱rɛ. Bɛ dääk kä bɛ dääk kä ji̱. Mi ce̱tkɛ nɔ ji̱ ram guic kɔ. My teacher kiɛ our teacher. Ŋot kɔn kɛ wä nhiam ɛmɛ. Tëëkɛ mi tɔt bä. Mi lɛm bä mɛ kɛ ci do̱ran luäŋ kɛ mi liŋ yɛ lɔŋ kɛ ci do̱ran lä lät bä. Ala kueny kɛ ciöt kɛnɛ kueny. Nɛmɛ go̱o̱r bi däkä ciöt kɛnɛ kueny. Go̱o̱r bi däkä kä bi däkä community dan. Ala ciötdä lɛ dee ce̱tkɛ mi ala dee ji̱ cual rɛy kä duɔ̱ɔ̱r duŋni di ji̱ dhuɔ̱ɔ̱r liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱ŋ kual ciöl ji̱. Ala ciöt kä bok Luk ciök 6 kɔ la 12 ca ruac lat. A wa mi ci Mɛthia jiɛn cɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m kɛnɛ jak kɛɛl jälɛ kɛɛl kɛ ni ti bathdɔɔri. Kɛ ɣöö kɛ kɔr thukädiɛn kɛ mi̱eth bathdɔɔri da̱ŋ dhieec. Cua kɔr Mɛthia cu luk kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ ca ram mi la da̱ŋ böni a rɛɛk. Ca jek ɛ wa mi̱th na kɔr. Nɔ cɛn tɛmɛ mi ci rɔ lɛn la ti mi tɔn ɛn mi jɔɔc i̱ duel Kuɔth kɛ lɛ bi na rɔ̱diɛn na tɔ kɔr ba wee ti duɔ̱ɔ̱r ti. Mɛthia cu mi tim nath guic, but cɛ jak da̱ŋ 12 cɛ ŋa̱c rɛydiɛn. Cu kä kuany. Ala chosen. Ɛn guamɔ, mëë cɛ kä kuany, cɛ kɛ cɔl i̱ jak. Ti Peter thi̱n, ti kɛ kɛn diaal kɛn jak da̱ŋ 12 kɛn diaal, cu kɛn diaal kuany. Kä cu kä ciö rɔ. Nɛmɛ mëë cɛ kä ciö rɔ, kɛn kɛn te luaŋ. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn min gaŋ rɛy dui̱rɛ. Ci nɛy rɛw ben dueer rɛydiɛn. Judas Iscariot jɛn ram mëë cu Yecu ben kɔak. But jɛn ca cɔl jɛ, ben ca cɔl wuni dhi te. Lɛ dee ce̱tkɛ ram mi ca cɔl rɛy kuäärä. Ca cɔl rɛy kuäärä, but jɛn kɛnɛ kuäär jɛ. Kɛ tëëk ram mi dee te kɛɛl kɛ naan te, for example, Gambɛl ti kɔn thi̱n. Ti ni te rɛy Gambɛl te pa̱nykiɛn ɛ ciɛk. Ŋɔ̱ɔ̱th kɛn Gambɛl ala riɛk kɛ ciaŋ Gambɛl te. Guic kɛn la cieŋni kɛ rɛy Gambɛl, but pa̱nykiɛn ɛ ciɛk ci kɛn Gambɛl ɛ luäŋ ɛ liɛŋ. La ɣöö cieŋ kɛ rɛy Gambɛl kɛ cual kɛ ji̱ Gambɛl, but ci kɛn Gambɛl ci kɛn liŋ kä Gambɛl bä ci kɛn understand ni Gambɛl ɛ go̱o̱r muk ni. Ɛnɔnɔ ci kɛn thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ jaakni mëë dan cɔak cɔl ɛ Mɛthia cu kɛ jiök bi yɛn ɛ jaak tha̱a̱ŋ. Cu Judas Iscariot cɛ ben dueer cɛ Mɛthia ben kɔak cu rɔɔdɛ cu ŋa̱p ɛ kɛn Mɛthia ni liŋ. Peter cɛ wee cä rɔɔdɛ biet kɛ wä kä thiec in kɛ ji̱ kɛɛl. Mëë dan ɛn cɛ Mɛthia wä gakni kä diɔ̱ɔ̱k kɛ kɛn tuun man lɛ̈kä kɛn ni wi̱i̱. Nɔmɔ jɛn cɔal kɛ ŋut ɛ, ɛ jɛn cɔal kɛ ciöt. Ala ciöt ba ji̱ cɔl bi ben. Cɛ nɛy ti ŋuan te rɛy luaak Kuɔth ca kɛ cɔl. Bat ɣöö ca kɛ cɔl bikɛ kulɛ ben liɛŋ. Liɛŋdiɛn ɛmɔ ba kɛ kulɛ ben kuany. Ala kuenyä, kueny kɛnɛ mik thieekɛ. Ala mik kɛnɛ ka̱n ti kɛn keny. Kä Baibol la̱t ja̱ŋ ni ciök kä 9. Mëë ca Thɔɔl, mëë ca jɛ kuɛɛr buay kä Damascus. A gua̱a̱th mɔ mëë cɛ buay nɛn. Cu thil gua̱a̱th mi dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ mi cuŋ kɛ nhiam Kuɔth kɛ jɛ, mëë cu tɛth. Cu wee ji̱n ŋa, ca jiök jɛn Mɛthia min cɛ ŋi̱i̱c jiäk. Ca jiök ji̱n wut kɛ wä päl jiäk. Cu wä kut wut mi cɔal Ananiath, cu Ananiath pal kɛ kui̱dɛ, inɔnɔ. Riet dee dan ni ca wä lar ca wä ɛn Puɔl ɛmɛ jɛn ni duŋ lat ɛmɛ cɛ mɛ. Jɛn ca jak kɛ ɣöö bɛ jur lɛl i̱di bɛ kɔ lat cuɔ. Puɔl ɛn ŋi̱i̱c jɛn ni cäŋ ɛ dan ni cu mëë cɛ jɔɔc inɔ. Ca yor ŋut ɛ, ca yor ciöt, kä ca yor kueny, but ca wä jaŋ ni ɛ jakä ba mɛ. Ala kueny, bɛ nyoth i̱ dee ji̱ kuany, dee ji̱ kuany lɛ. Dɔ̱ŋ dee ji̱n ɛ pastor nath, dɔ̱ŋ dee ji̱n ɛ kuäär youth, dɔ̱ŋ dee ji̱n deacon, kiɛ dee ji̱n evangelist, but nɔmɔ ɛ kueny. Dɔ̱ŋ dee ji̱n ŋi̱i̱c bä, for example, tɛ ɛn ŋi̱i̱c. Cɛn ɛ dee lar i̱ mik, but ɛ kueny. Inɔnɔ. Ca cɔl, ca ben kuany rɛy la̱t Kuɔth kɛ ɣöö ben ɛmɛ la. But ala mik ɛ ka̱n. Ɛ ɣöö bi kulɛ jɔɔc ji̱ ji̱n ca ji̱ mɛk rɛy kä min ca ji̱ ŋäth thi̱n ɛ Kuoth. Bi kulɛ wä kɛn kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ tɛmɛ mi cieŋ raan kɛ ciöt. Kä cieŋ i̱ bo̱k kɛ kueny bi dueeri idiɛn kɛ rɛw ti̱ti̱. Jɛn kulɛ guic ɛn tɛmɛ dee raan ruac Kuɔth lat bi na wi̱i̱. Kä dee raan ɛ jɔk go̱o̱k lat bä bi na wi̱i̱. Kä jɛn bä dɔ̱ŋ dee raan diit kɛt bi na wi̱i̱. Duŋni ɣöö ko̱ jɛn ca kuany ni jɛ kɛ ɣöö ka̱n ɛmɛk dee ŋot kɛ mi dui̱rɛ. Ala mik ɛ salvation. Ala mik ɛ jɛn cual kɛ ka̱n. Thilɛ mi ti kui̱di kui̱di mi. Thilɛ ram mi ca mɛk mi dui̱rɛ. Jɛn kua lar ɔ ni tin te tetdä ca kɛ bi gop raar ɛŋa a gua̱n jiäk. Luɔt kɛ ni ɣöö ni ti ca mɛk ti ca lath rɛy gatdä Kuɔth. Ni ti ca mɛk ɛ la kɛ ji̱ känä. Thilɛ gua̱n jiäkni kɛm diɛɛr raar. But mi ca cɔl kɛ tini kɛ rɛy kuäärä. Mi ca kuany ni kɛ lɛt kɛ ni muc. Duŋni ɣöö mi ca kɛ mɛk ca kɛ ŋɛth gɔɔl Kuɔth. Ca kɛ naŋ gua̱a̱th rɛl. Cäŋ ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɛ na ba kɛ guic kɛn kɛ kuɛl i̱ ce̱tkɛ min ca lar kä buk Pilipai ciök 2 bɛth 12. Min cɛ lar riaw rɛy ɣɔaa rɛy ri̱c kɛ mi jiäk mi wän ɣɔaa.